Гущыӏэхэу дае, нэнэжъый, тыщасэ, дэебэщ, чэмхэгъасэ. Мыхэр ыкӏи нэмыкӏхэу нысэщэ хъярым епхыгъэхэ шэн-хабзэхэм ащыдгъэфедэхэрэр непэ зэхэтфыщтых. Ар шэн-хэбзэ гъэшӏэгъон ыджыри зэрахьэ. Сэри аущтэу кӏыгъа сыхэхьажьыгъагъ, сэри кӏо аущтэу ти джы ащ фэдэу зэкӏолӏэжьытыгъэр ежь чылэм щыщэу кӏо унагъом пэмычыжьэнджи хъун кӏо хьэблашъхьэ сэшӏа е нэмыкӏ чылэ ежь ныбджэгъу афэдэу зыгорэм кӏолӏэжьытыгъ. Афэдэу зэкӏолӏэжьырэм бысым гуащэм ары раӏотыгъ е нанэжъи раӏотыгъ. Етӏанэ джа бзылъфыгъэу зэкӏолӏэжьыгъэ джа бысым бзылъфыгъэм нысэищыжьы мафэм нысэр унэм къырамыщызэ, джар пчэдыжьым къэзыщагъэм ятэ ку тегъэпсахьыгъэ е тачанкэ е фаэтонэ джа тегъэпсахьыгъэу е лӏакъом щыщэу бзылъфыгъэ нахьыжъмэ ащыщ къэзыщагъэм игупсэ горэ джа тачанкэм дырагъэстэти шыкуаомрэ арырэ а даемди кӏотыгъэх. Адрэм фаӏопщыгъэу хьазырэу щытыгъэти, бзылъфыгъэ а даем, нанэжъый кӏо раӏожьи къысэӏожьы, ащ ыгъэхьазырыгъэу хьалыжъуищ, къое хьалыжъуищ иныхэу ышӏыгъэу, ар дэе хьалыжъу раӏо, ахэр къыздиштэнэу ахэр ыгъэхьазыртыгъ. Даер къызхэкӏыгъэр зэхэтфын тӏуи бэ ушэтынэу ашӏыгъэхэм тишӏэныгъэлэжьхэм талъыплъагъ, арэу ай фэдэу шъхьэихыгъэу къэпӏонэу зыми къытхахьыгъэп. Арэу тэ тишӏошӏкӏэ дэе бзылъфыгъ, дэе нан зыкӏаӏорэр енэгуягъо кӏалэу джа апӏугъэр Пӏурэу аштэгъагъэм къызищэкӏэ, дэе бзылъфыгъэр джэгум дэе бэщыр ыӏыгъэу къахэхьажьытыгъ. Ащкӏэ къыгъэлъагъотыгъэм фае а кӏалэр зыпӏугъэ лӏакъо къазэкӏуагъэ, къызэрэкӏуагъэр а бэщыр ыӏыгъым къегъэлъагъо кӏалэ зипӏурыгъэ лӏакъор. Арэу ары тэ зэрэзэхэтфыгъэр. Даем быракъ къыздиштэтыгъ, шэкӏ фыжьыбзэм хэшӏыкӏыгъэу, щэнэбзэу хэупкӏыгъэу, етӏанэ мэзэныкъорэ жъуагъорэ сурэт тетэу. Джар еоти, пхъэм къыпалъэти, джа бзылъфыгъэу лъагъэкӏуагъэм быракъыр ыӏыгъэу къэкӏожьытыгъэх. Етӏанэ даеу къакӏорэм ежь закъоу къакӏотыгъэп ай. Е игъунэгъу бзылъфыгъа, е ежь пэшӏахьыгъэ бзылъфыгъитӏуа гъусэ къыфэхъути, даеми Ахэр дэебгъут аӏо ай фэдэу ыбгъодэтыхэу бзылъфыгъитӏу ащи къыдакӏотыгъ. Джэгум къызэхахьэджи утыгум шыкуао джа шыкузкӏэтэ къагъэуцути, хьатыякӏом даер тыриубытэтыгъ, ыубытытыгъ, дэеегъэ зыраӏо ай. Джащ фэдэм. Къыгъэшъонэу. Къыгъэшъонэу ап ар, джар къащэфыжьын фэягъ. Ащ ахъщэхэр къаугъои, къаты, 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 ау нахьыбэрэм къэзыщэфыжьытыгъэр къэзыщэгъэ кӏалэра е ежь пышӏахьэгъэ кӏалэ гом анахьыбэ ахъщэ къызитыджэ, даер ащэфыжьытыгъ. Етӏанэ даемрэ мыдрэ игъусэ бзылъфыгъитӏумрэ унэм ращэхэти, ар бзылъфыгъэ нахьыжъхэр зэрысэра, нысакӏэ зэращэнэу щыт унэра, ахэр къыпэгъокӏыхэти, зэкӏэмэ ӏаплӏэ къыращэкӏыти, анахь чӏыпӏэ хэушъхьафыкӏыгъэу, анахь чӏыпӏэ хэхыгъэм агъэӏыстытыгъ. Етӏанэ мыдрэ дэе хьалыжъоу къыхьыгъэхэр зэхаупкӏыти, зэхаупкӏыти, жъгъэеу, жъгъэеу, зыӏуфэрэ насыпышӏо хъут аӏоти, нахьыбэмэ аӏуфэнэу джаущтэу ар абзытыгъ. Гущыӏэу бэщым имэхьан зэхэсфынэу ыужы сызехьэм, гущыӏалъэу тиӏэхэм, адыгабзэм изэхэф гущыӏалъэу тиӏэхэр зэпрызгъэзэнэу хъугъэ. Ахэм ащыщэу Хьатӏанэм иери, Тэ гущыӏэлъищэу томищэу къыдэдгъэкӏыгъэми тазыхаплъэм, бэщ зыфиӏорэр Хьатӏанэм палка еӏошъы къеты, арэу тэ ти адыгабзэм изэхэф гущыӏалъ томищы хъурэм палка, посох еӏошъы къеты, джай фэдэу. Бэщ зыфиӏорэ гущыӏалъэ этимологическэу имэхьанэ къикӏырэр тыушэтынэу ыужы тызехьэм, Щагьир Аминэ иэтимологическэ гущыӏалъэ сыдэплъагъ, ащ къызеты шӏыкӏэр бэщыр адыгэ гущыӏэу, арэу убых гущыӏэу бэчэ зыфиӏорэ енэгуягъо еӏо, бэчэр убых гущыӏэу. Етӏанэ тэ къызытхахьэм бэщ хъугъэу. Бэчэ зиӏокӏэ бэр, ар зызтебгъабэрэ зыфэпӏот къикӏэу, щэ зещэн. ӏофыр ары къырегъэкӏы. Зытебгъэкӏэн, Ары, узэрищэн. узэрищэн, ары, зытебгъэкӏэн, узэрищэн, еӏо бэщым. Кӏо, бэчэ тэ тӏорэп, зыӏотыгъэхэр убыххэр ары, тэ бэщкӏэ къытхэхьажьыгъэу, къыднэсыжьыгъэу, джы къызнэсыгъэм бэщ тӏозэ етэӏо. Анахь шъхьаӏэу ахэтытыгъэр джэгу тхьаматэр ары, ежь лӏыжъмэ хагъэунэфыкӏэу, къызхагъэкӏэу афэдэу тхьаматэу агъэӏыстытыгъ. Ащ дэжъые бэщ ыӏыгъытыгъ ар анахь гъэкӏэрэкӏагъэу, анахь дахэу, ар нахь лъэгъупхъэу ыӏыгъытыгъ а джэгум ежь хэушъхьафыкӏыгъэу ар ӏыстыпӏэ фашӏыти, ар щисытыгъ, зэкӏэмэ алъэгъоу пчэгу гузэгум ар исытыгъ утыгум. Джа ар ау етӏанэ мыщ фэдэу шӏыгъэу, ау нахь къызэкӏоу ар хьатыякӏо бэщэр ары. Хьатыякӏо бэщым пылъ кусэхэр нахь кӏо нахь нэгъыф пӏоми хъут, ау ежь джэгу тхьаматэм ыӏыгъэр мы дэжъые пчъагъэу шъищрэ шъищрэ шъэныкъом къыщыкӏэрэп мы пылъытэр. Ар ары хабзэу апылъыгъэхэр. Мыр хьатыякӏо бэщэр ары, дэжъые бэщыр, мыдрэр джэгу тхьаматэм и дэжъые бэщ. Арышъ, ятеплъэджи тӏэкӏу зэтекӏых, яшӏыкӏи зэтекӏых, ау мэхьанэу яӏэхэр зэфэдэхэп. Мы пкъыгъохэр гъэшӏэгъон дэдэх, зэфэшъхьафэу тиӏэх. Нахьыбэрэе мы пкъыгъо зышӏыгъэу тихьарзынэщ чӏэлъхэр Диды Фатимэм ышӏыгъэхэр ары. Ахэр зэфэшъхьафэу зэтеутыгъэх, сыда пӏомэ зыхэр хьатиякӏо бэщ зыфэпӏотыр, зыхэр дэжъые чъыг зыфаӏорэ е пчы паӏо зыфаӏорэ гъэкӏэрэкӏагъэ дэжъые бэщхэр ышӏытыгъэх. Ахэми апэмыкӏэу Шапсыгъэ къикӏыгъэхэу мы фэдэ пкъыгъо гъэшӏэгъонхэр дэжъые шъыпкъэм хэшӏыкӏыгъэхэу чӏэлъых. Джырэ мафэкӏэ дэжъыем пэмыкӏэуи мары шъуеплъымэ мы пкъыгъом дэжъыем фэдэу арэу пхъэм хэшӏыкӏыгъэу джы ашӏы гъэкӏэрэкӏагъэу мы пкъыгъор Джарымэ Аслъан Ти Президентэу республикэм иӏагъэр шӏухьафтынэу ратыгъагъ, Адыгейскэ зэкӏом ащ пае шӏухьафтынэу къыратыгъагъ. Мы пкъыгъохэм апэмыкӏэуи тиэкспозицие телъыр бэ, анахь дахэхэр хэхыгъэу пшъэшъэ унэм къыщытэгъэлъагъох ыкӏи диным ехьылӏагъэ витринэми кӏо къыщытэгъэлъагъо джэгухэм щызэрахьэтыгъэ дэжъые пкъыгъохэр. Дэжъые быракъхэри ащ фэдэу фэдэ нысащэм етӏуанэ афэдэ хэгъэгу джэгум ахэри рахьылӏэтыгъэх. Мыхэр ежь джэгур зэрэкӏорэм елъытыгъэу, ежь зыфэшъуашэми, етӏуанэ джэгур захъукӏэ анахь гъэшӏэгъонтыгъэр мыхэр агочыжьытыгъэх. Ежь гущыӏэм пае кӏэлакӏэ къекӏолӏагъэу анахь кӏо дэгъоу къешӏагъа, дэгъоу къахэщыгъа ащ фэдэм кӏэпщ ратытыгъ, дэжъые кӏэпщ. Кӏо къамыщ аӏоба, кӏэпщ адыгэмэ адыгабзэ зэрэпӏон фае кӏэпщ ай фэдэу ратытыгъ агъашӏоу. Пшъашъэм дэжъые бэщ ратытыгъ пшъашъэмэ. Ригъэкӏэрэкӏагъэу, зэп-тӏоп афэдэу бэ рахьылӏэтыгъэр ай. Адыгэмэ шэн-хабзэу яӏагъэмкӏэ дэмыкӏоу зыпая къагъанэтыгъэп, къымыщэу зыпая къагъанэтыгъэп. Ау бэрэ къэзымыщагъэу щысыгъэм нысащэ зиӏэм джащ къырахыти, быракъ палъэтыгъ иунэ, икъэщэгъу зэрэхъугъэм блимыгъэкӏынэу зэрэтефэрэм елъытыгъэу. Ар чэзыу зэрэнэсыгъэм пай. Ащ фэдэу сэри ма бэкӏагъэ сыпагъэнагъ, хьам етӏуани гу течъахьи сыкӏо етӏуанэ унагъо сшӏэнэу хъугъэ. ӏахьыл гупсэхэм къашӏыти, ар къахьытыгъ. Джэгушхор рекӏокӏым анахь пшъэшъэ къэшъуакӏоу, анахь кӏэлэ къэшъуакӏоу, пшъэшъэ хъупхъэу дэн-бзэн ӏофым фэӏэпэӏасэу щытхэм афагъэшъуашэтыгъ. Дэжъые быракъыр пчъагъэ хъун ылъэкӏытгъагъэ, лӏакъо зэхъум елъытыгъэу, Елъытыгъэу дэжъые быракъыр къырахьылӏэтыгъ. Дэжъые быракъыр агощын зыхъуджэ джэгу утыгум къыщышъохэмэ, анахь дахэу, анахь ӏэпэӏасэу къашъорэм дэжъые быракъыр фагъэшъуашэтыгъ. Тыщас зыфаӏорэр кӏо зэкӏэхэми ашӏэ, ар къызэхэпфынкӏэ ащ фэдизэу къины хъущтэп, ар къызтекӏыгъэр кӏо тыщ зыфэпӏощтыр ары. Тыщыр зэуалӏэрэр ты, тыр зэрыс унэр ары. Ты, щы, щы зыфиӏорэр кӏо джа зыгорэхэм лъэпсапэуи къахэфэ, зыгорэхэм кӏо щыт, щыс зыфэпӏощтхэр. Тыщы, тыр. Зыдэщытыр, зыдэщысыр джары. Тыщасэр нысэу къащэгъакӏэр Тыщасэ ащэ. Ар джы непэ кӏо непэрэ уахътэр пштэмэ, зы мафэ зытешӏэкӏэ кӏо ятӏонэрэ мафэм тыщасэ ащэ, арэу ижъырэм тӏэкӏу тыӏабэмэ, тыщасэ нысэр амыщэу илъэси рагъэсын алъэкӏыщтыгъэ. Пшъашъэу дакӏорэм кӏэлэ ныбжьыкӏэ е ышнахьыкӏэ е иблагъэхэм ащыща кӏэлакӏэ ныбжьыкӏэ цӏыкӏу дагъакӏощтыгъэ. Ащ раӏощтыгъэр е чэм хэгъасэ, ау мары кӏо зэхэтфызэ Тэу Нуриет бзэшӏэныгъэлэжь ащ къыӏуагъ, чэм хэгъасэп, кӏэм хэгъас. Ыӏуагъ. Ари узэригъэгупшысэн хэт. Ар сыдэущтэу къызэхэпфыщта? Кӏо, унэгъуакӏэм ригъэсэнэу джащ фэдэу кӏэлакӏэр дагъакӏощтыгъэ. Ащ иӏэнэтӏагъэр тыщым къэбархэр анигъэсыжьыщтыгъэ. Зыгорэкӏэ пшъэшъэ дэкӏогъакӏэм зы ӏоф хьылъэ горэ рагъэшӏагъа е джащ фэдэу кӏо унагъо зыхэхьагъэри Фэсакъыщтыгъэ. Нысакӏэр кӏо нахь ах фэнэӏуасэу унагъоу зыхэхьагъэм зесэкӏэ, мы чэм хэгъасэм макъэ аригъэӏути, тадэжь сыкӏожьынэу сыфай зиӏокӏэ, унагъом зигъэхьазырти, мыщ шӏухьафтынхэр фашӏыти, ыкӏи къызэрэ кӏо сызэджагъэхэм зэрахэтыр, джа шӏухьафтынэу е щыгъына, е шхына джащ фэдэу фашӏэхэрэм Чэм зэкӏэс хэтын фэягъэ. Сэ зыгорэкӏэ мы чэм хэгъас зыфиӏорэр ащ къытекӏыгъэна, джа чэм зэкӏэсыр зэрэратыным, зэрэратыжьын фаем къыпкъырыкӏыхэу ащ ащ фэдэу еджэгъэнха сӏуи шъхьаем, енэгуягъо мы Нуриет къызыфиӏуагъэр кӏэм хэгъас зыфиӏорэр кӏо унэгъуакӏэм езыгъас зыфиӏорэр, ар упчӏэжьэгъоуи иӏэщтыгъ пшъэшъэ дэкӏогъакӏэм, джары кӏо, тыщас, чэмхэгъас зыфэпӏощтхэм апылъыр къызэрэзэхэпфын плъэкӏыщтыри джары. Утыгу пӏоми, утыку пӏуагъэми, пчэгу пӏуагъэми, мы гущыӏэхэр ямэхьанэкӏи язэхэткӏэкӏи зэпэчыжьэхэу щытхэп. Утыгу зыфиӏорэр адыгэ гущыӏэ шъыпкъэу щыт, ижъырэм зэдагъэфедэщтыгъэ гущыӏэу щыт. Ар сэзгъаӏорэр мары, Шъхьэлэхъо Абу ыугъоихэшъри лӏыхъужъ орэдхэу орэдишъэм ехъу Зэхэсфыгъ, ащ бэ дэдэрэ утыгум къихьагъ, утыгум щызэуагъ, джащ фэдэу бэ дэдэрэ къыхэфэ. Етӏанэ ӏорӏуатэхэми, мы пшысэхэми бэу къахэфэ, нарт эпосми мы утыгу зыфиӏорэр къыхэфэ, ащ нэмыкӏэу етӏани мы ут зыфиӏорэм къикӏын лъэкӏо, гу зыфиӏорэр ар къыдгурэӏо, гупчэ, ку пӏуагъэми ари ыку, ыкупкӏ Арба, гу, гупчэр ары зыфэгъэхьыгъэр. Пчэгу пӏуагъэми, ари кӏо тэ мыкӏэхэ адыгабзэм пчэгур нахь игъэкӏотыгъэу щагъэфедэ, арэу джы аужырэ илъэсхэм мы утыгури агъэфедэ, джа сценэ зыфэпӏощтыр ара, утыгум къытехьа, утыгум къихь аӏо, мы гущыӏэр агъэфедэ, ау мы Утыгукӏэ джэгу утыгу утыку зыфиӏорэр къызхэзгъотагъэр Унэрэкъо Мирэ къытхыгъэхэр ары адыгэ хабзэм фэгъэхьыгъэу ащ джэгу утыгу зыкӏиӏогъэн лъэкӏыщтыр енэгуягъо икӏыжьыгъэ адыгэхэм ащ бэу ӏоф адишӏагъ, адэлэжьагъ, ахэмэ утыку зыфиӏорэр нахь агъэфедэн фае.